Timor-Leste komemora aniversáriu referendum ba dala 10. Selebrasaun ba tinan ne'e hala'o iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, Aitarak Laran, Dili, ne'ebé dirije husi Komandante Koliati. Prezidente José Ramos Horta iha ninia diskursu husu ba governu Indonézia atu entrega hikas fali matebian saudozu Nicolau Lobato mai Timor-Leste. Mate iha kombate. Nia isin lori mai Dili, tula mai Dili. Halo ezame, konfirma ke Nicolau Lobato duni. Depois lori i hakoi iha Indonézia. Lori nasaun nia naran ha'u husu, i Estadu nia naran ha'u husu. Para favór, entrega fila fali aman nia erói nia isin. Francisco Xavier do Amaral, nu'udar proklamadór RDTL hateten katak, maski Timor-Leste hetan ona independénsia, povu sei moris iha kiak no mukit nia laran. Ita-nia ksolok ne'e la dau kompletu. Ita-nia ksolok ne'e sei sorin balu hela. Tanba hanesan ha'u dehan beibeik ona ba imi, ita manán tiha ona, ita-nia rai livre ona. Maibé ita-nia rai ne'e desaku dezenvolvidu. Ita-nia povu sei pobre hela, sei mizerável, sei moras. Sei moras oioin. Ne'e duni ida-ne'e mak ita tenke luta. Ita mós sei rona povu sira-nia hanoin kona-ba aniversáriu referendum loron 30 fulan Agostu tinan ne'e. Ai-tonga, ai ema ne'ebé oan-urak ko'us hodi hili komemorasaun 20 de Agosto. Maibé to'o ita ukun an, agora daudaun ita komemora ba 10 anos ida-ne'e. Tinan ida kotuk, ami sente ba sei laran kontente tanba halo iha livre. Maibé ida-ne'e hanesan iha hotu tiha lutu ida-ne'e laran ohin. Ida-ne'e hanesan fatin ne'e kleur liu, hanesan povu barak mak hanesan tama fatin ladún di'ak. Iha komemorasaun ba loron 30 fulan Agostu tinan ne'e, hetan partisipasaun husi Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, Prezidente Parlamentu Nasionál Fernando Lasama de Araújo, membrus Governu Timor-Leste nian, Ministru Negósius Estranjeiru Indonézia Hassan Wirayuda, korpu diplomátikus no konvidadu sira seluk. Ekipa kobertura ba Timor Today.